Birlikte ruhumuzun, bilincimizin ve metafizik alemlerin uç noktalarına hem kadim bilginin hem de kuantum fiziğin ışığında bir yolculuğa çıkacağız. Uyurken bilincimize ne oluyor? Beynimiz evrenin temel dokusu ile nasıl bir etkileşime giriyor? Ve bizim şu an yaşadığımız varoluş aslında kopyalarımızın aynı anda yaşadığı binlercesinden sadece bir tanesi mi? Algımızın sınırlarını zorlayarak bunlar gibi daha pek çok soruya cevap arayacağımız yolculuğumuzun ilk adımı en masum gibi görünen metafizik yolculuğumuz olan ve her gece deneyimlediğimiz rüyalarımız. Belki de binlerce yıl boyunca insanlar rüyaların sırrını merak etse de arkasında yatan muazzam bilimsel sırları öğrenemeden yaşayıp gittiler. Ancak günümüzde olaylar iyiden iyiye değişmeye başladı. Kuantum fizik sayesinde rüyaların birer bilinçaltı yansımadan çok daha fazlası olabileceği anlaşıldı. Farklı alemlere açılan birer kapı. Hazırsanız ilk videomuz ile yolculuğumuz başlıyor. Gerçeği Bula hoş geldiniz. Gözlerimizi kapatıp uykuya daldığımızda bedenimiz dinlenirken zihnimiz bambaşka diyarlara yolculuk eder. Kimi zaman bilmediğimiz dilleri şakır şakır konuşuruz. Kimi zaman uçarız, kimi zaman ise en karanlık manzaralar karşımızda belirir. Peki uyuduğumuzda beynimizde, hatta daha doğrusu bilincimizde neler oluyor da biz bambaşka dünyalara yolculuk yapabiliyoruz? Eğer uyku sadece dinlenmekse beynimiz neden uyanık yaşamımızdan daha tuhaf ve derin dünyalar, konuşmalar ve olaylar yaratır? Neden rüya gördüğümüz REM uykusu sırasında beynimizin bazı bölgeleri, özellikle duyguları ve görsel imgeleri işleyen kısımlar uyanık olduğumuzdan bile daha aktif hale gelir? Bugün birlikte uykunun, bilincin, rüyaların ve hatta paralel evrenlerin bile sınırlarında dolaşacağız. Ve ünlü psikiyatr Carl Jung'un da dediği gibi rüyalar ruhun en derin ve en mahrem sığınağındaki küçük gizli kapılardır. Sözünün arkasında yatan derin gizemi keşfetmeye çalışacağız. Seneler boyunca uyumak ana akım bilim tarafından günün yoğun elektriksel atımlarını beynin dengelemesi ve kendini bir nevi bakım moduna alarak ertesi güne hazırlanması olarak görüldü. Bu aslında yanlış da bir tanım değil. Gerçekten beynimiz uykuya muhtaçtır. Ve uyumazsanız sinir hücrelerindeki hasar, beyninizde biriken toksik maddeler ve hormonal dengesizliklerden dolayı beyniniz kelimenin tam anlamıyla kendini yok eder. İşte bu sebepten uyku hemen hemen her canlı için bir mecburiyettir. Ama uykunun çatı tanımı bu kadar basit olsa da kendisi son derece derin ve gizemlerle dolu bir yolculuktur. Son yıllarda yaşanan teknolojik ve bilimsel gelişmeler sayesinde artık uykunun arkasındaki bilim ve sırlar kendilerini insanlığa daha net şekilde göstermeye başladılar. Ve başımızı yastığa koyduğumuzda aslında bedenimizin orada olsa da bilincimizin bambaşka diyarlarda yolculuklar yapmaya başladığını bize gösterdiler. Hatta bu diyarlar kimi zaman bu evrene bile ait olmuyordu. Çoğumuz uyku anında bilincimizin kapandığını düşünsek de beynimiz uyku sırasında, özellikle de rüya gördüğümüz REM evresinde aktif kalır. Beyin dalgaları uyanıklığa benzer bir canlılık sergiler ve hatta bazı ölçümler beynin rüya sırasında uyanık halinden daha aktif olabileceğini bile gösterir. Yani bilinç kaybolmaz, farklı bir formda işlev görmeye başlar. Hem de son derece yaratıcı bir formda. Yaratıcı derken aslında ne kadar derin bir şeyden bahsettiğimi birazdan anlayacaksınız. Tarihin tozlu sayfalarında gezindiğimizde mistik ve ezoterik bakış açıları bize bilincin uyurken sadece içe çekilmediğini, bedeni de terk ettiğini öne sürerler. Pek çok kültürde uyku sırasında ruhun bedenden ayrılarak dolaştığına inanılmış, hatta uyku yarı ölüm olarak bile anılmıştır. Araştırmacı yazar Robert Monroe, kendi beden dışı deneyimlerini kayıt altına alarak uyku benzeri trans hallerinde bilincin bedenden ayrılarak başka diyarlarda dolaşabildiğini iddia eder ve popüler kültürde astral seyahat olarak anılan uygulamaları sistematik şekilde kaleme alarak bu konu üzerine bir araştırma tesisi bile kurar. Monroe, ben fiziksel bedenimden daha fazlasıyım. Fiziksel maddeden ibaret olmadığıma göre fiziksel dünyanın ötesindekileri de algılayabilirim diyerek insan bilincinin sınırsızlığına dikkat çeker ve uyku sırasında bilincin farklı bir boyuta geçiş yapıyor olabileceğini bize anlatır. Bununla beraber de geliştirdiği hemisync tekniği ile sağ ve sol beyin loblarınızı senkronize edip sizin bu deneyimi daha iyi yaşamanız için çeşitli yollar bile geliştirmiştir. Linkini açıklamaya bırakıyorum, bizzat kendiniz deneyimleyebilirsiniz. Tabii ki bu iddia ana akım bilim için henüz kanıtlanmamış bir olgu. Ama unutmayalım, uyku halinde bilincimizin deneyimlerinin tam olarak çözülemediği de bilimsel bir gerçek. Yani daha yeni emeklemekten yürümeye geçtiğimiz bir dalda çok da peşin hükümlü olmamak gerek değil mi?
Uyku sırasında neden rüya gördüğümüz hakkında yıllardır hem fiziksel hem de psikolojik etmenler incelenip durdu ve onlarca iddia ortaya atıldı. Fakat modern bilim sayesinde rüyaları en azından beynimizde neyin tetiklediğini biraz daha iyi anladık. DMT denilen sıra dışı bir molekül. Güçlü halüsinojik etkileri olan DMT yani dimetiltriptamin molekülü bazı bitkilerde bulunan ve ritüel içeceklerle tüketildiğinde insanı bambaşka alemlere götüren vizyonlar yaşatan bir kimyasal. İlginç bir şekilde DMT insan beyninde de doğal olarak üretilen bir molekül. 2019'da Michigan Üniversitesi'nde yapılan deneyler sonucunda memeli beyinlerinin DMT üretebildiği ve salgılayabildiği kanıtlandı. Aynı çalışmada işleri daha ilginç hale getiren bir detay daha var. Deney farelerinin klinik ölüm yaşadığı anlarda beyinlerindeki DMT miktarının belirgin şekilde aniden arttığı gözlemlenmiştir. Şimdi burası gerçekten işin ilginç yerlere bağlandığı bir an. DMT'nin REM uykusu sırasında özellikle kadim dünyanın en önem verdiği sembollerden birisi olan 3. gözümüz ile ilişkilendirilen epifiz bezimiz ve farklı beyin bölgeleri tarafından salgılandığını biliyoruz. Ve bu sayede siz uyuduğunuz yerde bambaşka diyarlara, hatta varoluşlara seyahatler yapabiliyorsunuz. DMT'nin rolü henüz %100 çözülemedi. Ama demin de dediğim gibi onu çeşitli dini ritüeller eşliğinde bitkilerden elde ederek tüketen kişilerin yaşadıkları deneyimler hemen hemen her zaman benzer motifler içerir. Dünyevi bağlardan kopuş, büyük bir birlik ve mutluluk hissiyle gelen ve kimi zaman ilahi olarak nitelendirilecek bir duygu patlaması. Bu yaklaşımla yola çıkarsak, acaba uyurken hatta ölüm anında salgılanan DMT'de bilincimizi başka bir düzleme mi taşıyor sorusunu sorabiliriz. İşin uç bilim ve metafizik yanlarına girmeden önce biraz daha bilimsel olarak incelemesini yapalım. Çünkü zaten birazdan hepsi öyle bir iç içe girecek ki şaşırıp kalacaksınız. Rüyalar, özellikle canlı olanlar, bazen gerçek yaşamdan ayırt edilemeyecek kadar gerçekçi hisler ve görüntüler sunar. Peki, beynimizin uydurduğu bir senaryo nasıl olur da bizi gerçekliğin ta kendisiymiş gibi inandırabilir? Üstelik o anda bütün duyusal uzantı sistemlerimiz yatağımızda 2.80 yatar halde sabit bulunurken. Bunun bir nedeni rüya esnasında beynimizin görsel korteksinin neredeyse uyanıkmışız gibi çalışmasıdır. Gözlerimiz kapalı da olsa beynimiz kendi film şeridini oynatır. Bu film şeridi anılarımızdan, hayal gücümüzden ve bilinç dışımızdan beslenerek canlı sahneler oluşturur. Ve bu film beyin için o kadar gerçektir ki rüyada güneşi hissettiğimizde beynimiz tepki verebilir. Korktuğumuzda kalbimiz hızlı atar. Yüksek bir yerden düşerken bile o hissi gerçekmiş gibi yaşarız. Bunun nedeni demin de dediğim gibi rüya sırasında beynin görsel ve duygusal merkezlerinin, özellikle duygu merkezi olan amigdalanın aktif olmasıdır. Öte yandan mantıksal kontrol kulesi olan prefrontal korteks devre dışı kalır. Sonuç olarak mantık süzgecinden geçmeyen, absürt ama yaşarken normalmiş gibi gelen rüya hikayeleri ortaya çıkar. Ve bu durum rüyaların gerçekliğine de katkı sağlar. Dikkat edin, rüya anında kolay kolay bu saçma, imkansız demeyiz. Her şeyi sorgusuz sualsiz gerçek kabul ederiz. Kaçınız rüyada uçarken ne oluyor arkadaş ben niye uçuyorum dedi ki? Diyenlerin de otokontrolü yüksek demektir. Ancak bu tarz anlar dışında genellikle hepimiz çoğu zaman ne kadar saçma olursa olsun bir rüyada olduğumuzu bile anlamayız. Ama burada kilit bir nokta var. Bazı insanların lucid rüya dediği ve kimi mistiklerinde onun daha ileri seviyesi olan astral seyahat dediği olguyu yaşarken normal rüya anında kapanan beynin mantık bölümü prefrontal korteks yeniden ateşlenmeye başlar. Bu sebepten normal rüya ile lucid rüya ya da onun ötesi olan astral seyahati birbirine karıştırmayın. Bunun sebebini birazdan anlayacaksınız. Peki, şimdi şu soruyu soranlar olabilir. Ya ben hayatımda görmediğim yerleri, bilmediğim dilleri, hatta tanımadığım insanları rüyalarımda bu kadar iyi şekilde nasıl yaratabiliyorum? Bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu tarz sorular ile birlikte yüzeyinde masum gibi görünen uyku ve rüya gibi konuların dipsiz karanlığında bir adım daha derine iniyoruz. Ve beynimizin, hatta benliğimizin en gizemli unsurlarından ikisi bizi karşılıyor. Bilinçaltı ve bilinç dışı. Bilinçaltı kavramını duymayan yoktur. Beynimizin gizemi tam olarak çözülememiş karar verme mekanizmalarından ve karakterimizi oluşturma mekanizmalarından birisidir. Mesela dalgın bir anınızda araba sürüyorsunuz diyelim ve varacağınız yere vardığınızda kimi zaman ya ben niye bu yoldan geldim, ne ara geldim dersiniz ya. İşte o gibi anlarda aslında çoğu otokontrol işlemini bilinçaltınız bir şekilde ele almıştır. Bu tabii ki küçük bir örneği ama genel olarak ele alırsak bilinçaltımız çeşitli odaklanmalar ile erişebileceğimiz,
Öğrenilmiş alışkanlıkları, günlük istemsiz davranışları ve karakter özünüzü yöneten bir fiziki veri deposu diyebiliriz. Peki daha az bilinen bilinç dışı neyin nesi? Aslında bilinçaltının bir nevi metafizik versiyonudur. Ve bilinçaltı bedenle, beyinle ilgili ise bilinç dışı da sembolik olarak ruhunuzla, hislerinizle alakalıdır diyebiliriz. Farkında olmadan bastırılmış dürtüler ya da travmalar, derin psikolojik özellikleriniz ve henüz bilimsel olarak kabul görmese de benim eklemeyi sevdiğim kadarıyla ruhani niteliklerinizi bu başlığın altına koyabiliriz. Rüya ise bu iki kavramın son derece ilginç bir şekilde iç içe geçip kelimenin tam anlamıyla tanrısal bir yetiyle gerçeklik yaratabildiğimiz anıdır. Rüyalarınızın kimi zaman çok normal olduğunu fark etmişsinizdir. İş yerinizi görürsünüz ama çalışma ortamınızda daha önce yüzünü hiç görmediğiniz insanlar mevcuttur. İşte bu bilinçaltımızın bizden habersiz kaydettiği anlar, olaylar ve kişilerin beynimiz tarafından oluşturulmuş görüleri olarak kabul görür. Yani siz o rüyada gördüğünüz kadını ya da erkeği daha önce hiç görmediğinizi sansanız bile aslında muhtemelen yolda yürürken farkında bile olmadan gördünüz. Ve beyniniz o kişiyi bir süre için kaydetti ve rüyanızda da karşınıza çıktı. Bu işin basit kısmıydı çünkü bazen de yeri geliyor bundan çok daha derin anlamları olan rüyalar görmeye başlıyoruz. Özellikle de fizik kanunlarının saçmaladığı ve bizim kendimizi neredeyse farklı gerçekliklerde bulduğumuz rüyalar. İşte burada da devreye bilinçaltımızdan bile daha gizemli bir güç olan bilinç dışımız giriyor. Ve bu andan itibaren artık metafizik ve uç bilime doğru yola çıkmaya başlıyoruz. Carl Jung'a göre rüyalar bilinç dışımızın sembolik dilidir. Ve bu dil bazen gerçeklik hissi uyandıracak kadar güçlü imgelerle konuşur. Jung, rüyaların kolektif bilinç dışından arketipsel imgeler taşıdığını savunarak, rüyaların bizi kişisel egomuzun ötesindeki derin bir katmana bağladığını ima etmiştir. Bu yorum aslında biraz ilginç. Çünkü Jung bu yaklaşımıyla açık açık insanlığın ortak bir bilincin parçaları olduğunu ima eden bir yaklaşımda bulunarak hepimizin birliğinin ve bağlantısının aslında çok derinlerde bir yerde bulunduğunu ima eder. Ve bu fikir aslında Jung'dan bile binlerce yıl önce insanlık tarihinin her köşesinde karşımıza çıkan ezoterik bir bilgidir. Tarih boyunca pek çok spiritüel gelenek, rüyaların bu gerçekçiliğini ruhun bedenden ayrılıp başka boyutlarda gerçek deneyimler yaşamasıyla açıklar. Onlara göre rüyada gördüklerimiz başka bir düzlemde gerçekten deneyimlenmiştir. Örneğin Hindu felsefesinde evrenimiz yani bu varoluş maya yani bir illüzyon olarak kabul edilir. Ve insanların da bu rüya benzeri illüzyonun içinde gerçekliğin farklı katmanlarında gezindiğine inanılır. Hindular bu yaklaşımın bir eseri olarak da insan bilincini 3 katmana ayırırlar. Birinci katman Jagrat yani uyanık bilinçtir. Fiziksel dünyanın ve günlük yaşamın farkında olunan hal. İkinci katman Svapna yani rüya bilincidir. Uyku sırasında görülen rüyalar alemidir. Zihin kendi yaratımı olan dünyaları deneyimler. Üçüncü ve en derin katman ise Susupti yani derin uyku bilincidir. Burada duygusal farkındalık tamamen kapalıdır. Yani saf bilinç durumudur. Tüm bu katmanların ötesinde ise Turiya bilinci bulunur. Ve bu bir nevi nirvana'ya ermiş kişinin artık ilahi olan ile birleşmiş bilincidir. Ezoterik bilgilerin ortak çatısı değişmez. Rüyaların aslında bilincimizin gerek kendi yarattıklarını deneyimlediği, gerekse de daha üst boyutlar, varoluşlar ya da alemlerde dolaştığı bir spiritüel deneyim olduğu gerçeği. Kulağa ilk başta fantastik bir iddia gibi gelse de biraz araştırma yapınca karşımıza son derece ilginç bilgiler çıkmaya başlar. Mesela rüyalarında geleceği gördüğünü iddia eden insanlar gibi. Dün gece gördüğünüz rüyanın bir kısmının ertesi gün aynen gerçekleştiğini deneyimlediniz mi? Ya da yıllardır görmediğiniz birini rüyanızda görüp ertesi gün o kişiden haber aldınız mı? Eminim çoğunuzun başına benzer olaylar gelmiştir. Prekognitif rüya denilen, geleceği haber verdiğine inanılan rüyalar halk arasında oldukça yaygındır ve insanlık tarihinin her döneminde karşımıza çıkar. Hatta antik çağlardan beri kahinler ve rüya yorumcuları rüyalar yoluyla geleceği görmeye çalışmışlardır. Peki bu mümkün mü? Yoksa tesadüflerin ve beynimizin oyunlarının bir sonucu mu? Bilimsel açıdan rüyaların geleceği kesin biçimde bildirdiğine dair somut bir kanıt doğal olarak yok. Çünkü bilim şu an için metafizik olarak gördüğü konulara girmeyi sevmez. Çoğu bilim insanı bu tür deneyimlerin geriye dönük anlamlandırma olabileceğini düşünür. Rüyamızda pek çok şey görüp unuturuz. Sonra gerçek hayatta benzer bir olay olunca aynısını rüyamda görmüştüm diye hatırlarız. Ayrıca tamamen tesadüf eseri gerçekleşen öngörüler de olabilirmiş. Evet, kağıt üzerinde güzel açıklamalar.
Ancak bu deneyimi yaşayan kişinin hissini tam karşılayamayan açıklamalar. Çünkü rüyasında net şekilde bir olayı görüp sonra bunun çıkmasına tanık olan birinin yaşadığı dejavu duygusu sarsıcı olabilir. Tarihten birkaç örnek vermek istiyorum. Abraham Lincoln'un öldürülmeden birkaç gün önce Beyaz Saray'da bir cenaze töreni gördüğü bir askere kim öldü diye sorduğunda başkan vuruldu cevabını aldığı rüyası meşhurdur. Lincoln'un bu rüyayı anlattığı ve 3 gün sonra gerçekten öldürüldüğü rivayet edilir. Eleştirenler bu anlatımın ölümünden sonra uydurulmuş olabileceğini söylese de Lincoln'un rüyalara meraklı olduğu ve ölüm sabahı kabinesine garip bir rüya gördüm dediği tarihi kayıtlarda da mevcut. Benzer şekilde Titanic faciasından önce bazı insanların geminin batacağını rüyalarında gördüğüne dair anlatımlar da vardır. Mark Twain de kardeşinin ölümünü önceden rüyasında gördüğünü iddia etmiştir. Hatta bizzat ben de kendi acı örneğimi vereyim. Bir gece gördüğüm rüyada kedim çok ince bir tahtanın üzerinde, içinde timsahların olduğu bir havuzun üzerinde kendi halinde yürüyordu. Ben panik olup ona seslenince dikkati dağıldı, havuza düşüp timsahlar tarafından kapıldı ve suyun karanlığında yok olup gitti. Tabii ben de ilk başta rüya deyip geçtim ama aylar sonra gerçekten temelde benim pimpirikliliğimden ötürü bir tedavi sürecinden geçti. O ağır süreçten sonra yaşı da ileri olduğu için toparlaması zor oldu ve bu olaylar zinciri sonucu takip eden 6 ay içinde hayatını kaybetti. Bazen düşünmeden edemiyorum. Gördüğüm rüya bununla alakalı bir uyarı mıydı? Yoksa hepsi sadece bir tesadüf müydü? Ben şahsen tesadüflere inanmam. Diyorum ya, pek çoğunuz da bu tarz deneyimleri yaşamışsınızdır. Siz de kendi deneyimlerinizi yorumlara yazın lütfen. İşte bu tarz örnekler, acaba bilinç bazen zamanın ötesine geçip, geleceği sezip bize rüya yoluyla iletiyor mu sorusunu doğurur. Olaya bilimsel açıdan baktığımızda ise Maimonides uyku laboratuvarlarında yapılan bazı deneylerde denekler uyutulur ve başka bir odadaki kişi rastgele seçtiği bir resmi hayalinde uyuyan deneklerin zihnine gönderdiğini imgeler. Deneyin sonucu olarak hedef resimlerin telepatik olarak uykudaki kişiler tarafından REM safhasında algılandığına dair anlamlı sonuçlar elde edildiği iddia edilmiştir. Günümüzde genel kanı rüyaların geleceği bildiği fikrine şüpheyle yaklaşmak yönündedir. Ama muhtemelen bu yakında değişecek gibi duruyor. Özellikle de kuantum fizik geliştikçe. Kuantum fiziğinde blok evren yapısı olarak bilinen bir kavram var. Buna göre bizim zaman dediğimiz şey aslında akıp giden bir süreç değil. Bu 4 boyutlu yapının içindeki sabit bir blok, bir boyut. Yani geçmiş, gelecek diye bir kavram bu yaklaşıma göre yok. Sadece şu an olarak deneyimlediğimiz an mevcut. Geriye kalan her şey ise çoktan yaşandı ve bitti. Bir bütünün parçalarını deneyimlediğimizi düşünün. Eğer bu yaklaşım doğru ise, ki muhtemelen doğruluğunu yakında kanıtlayacaklar, İşte o zaman gelecekten haber verme olgusunun imkansızlığı da çürümüş olur. Blok evreni biraz daha büyütelim ve kuantum alan teorisi ile birleştirelim. Bu yaklaşıma göre de bütün varoluş aslında görünmez enerji ve bilgi taşıyan ağlar ile birbirine bağlı bir bütün ve bizler de onun parçasıyız. Parçasıyız derken cidden parçasıyız. Hatta biraz dini anlatıma girersek ondan gelip ona döneceğiz. İşte buna göre evrenin 4 boyutlu yapısı içinde ta öbür ucundaki bir nesnenin alanda yaratacağı etkiyi bu ağın bir parçası olarak sizin de hissetmeniz veya sizi de bir şekilde etkilemesi mümkün denebilir. Çünkü temelde hepimiz aynı yaratıcı enerji havuzunun içinde sürekli olarak var olup sonra yok olup tekrar enerjiye dönüşen ve aynı şekilde yeniden enerjiden maddeye dönüşen şeyleriz. Şimdi bu yaklaşımı blok evren modelindeki zaman kavramı ile birleştirin. İşte o zaman karşımıza geçmişin, geleceğin çoktan yaşanıp bittiği, bizim gözlemci olarak bunu sadece şu an olarak algıladığımız ve sürekli olarak dönüşen, var olup yok olan ve hepimizin onun parçası olduğumuz bir gerçekliğin içinde yaşıyorsak, sizce bir şekilde bu kalıbın içinde bilgi transferi yapabilmek, yani gelecekten öngörüler alıp varoluşun bütün katmanlarına bir şekilde yolculuk etmek mümkün olamaz mı? Teorik olarak bu mümkün. Ama çok ileri, hatta hayallerimizin ötesinde bir teknoloji lazım olsa gerek diye düşünenler varsa, ben de şunu demek istiyorum. Aslında o teknolojiye doğduğunuz günden beri sahipsiniz. 1990'lı yıllarda Nobel ödüllü meşhur fizikçi Roger Penrose ve anesteziyolog Stuart Hameroff birlikte bir çalışma yürüterek akademide ORCH-OR yani orkestre edilmiş nesnel redüksiyon teorisini geliştirirler. Bu teoriye göre beynin mikrotübül adı verilen sinir hücrelerinde bulunan mikroskobik yapıların kuantum süreçlerde çalıştığını iddia ederler. Bu şu demek: İnsanın bilinç olarak yorumladığı gözlem kavramı normal bir fizikle açıklanamaz. Penrose'a göre bilinç denilen şey kuantum dalga fonksiyonunun çöktüğü o gizemli anda ortaya çıkan bir olgu.
Daha da sadeleştirirsem bu da şu demek. Bilinç öyle bir güç, öyle bir kavramdır ki normalde her şeyin kuantum süperpozisyonda yani sonsuz olasılıklar deryasında kaos içinde bulunduğu bir durumda ortaya çıkarak o sonsuz olasılıklar kaosunu şu anda algıladığımız düzene çevirebilir. Yani bu yaklaşıma göre gördüğünüz her şey aslında bir şekilde bizim kolektif olarak beynimizin ve bilincimizin sayesinde yarattığımız bir gerçeklik. Ve bunu farkında olmadan yapıyoruz. Bu hiç de yabana atılır bir iddia değil. Çünkü 2014 yılında Tokyo Kashiwa laboratuvarlarında Dr. Anirban Bandyopadhyay, nöronların iç iskeleti olan mikrotübüllerde oda sıcaklığında kuantum titreşimler yakaladığını açıkladı. 2025 yılında Oxford MIT ortak çalışmasında anestezik moleküllerin bilinci kapatma etkisi araştırılırken etken maddelerin bu mikrotübüllerdeki kuantum titreşimleri bozarak bilincin kapandığını dolaylı olarak kanıtlamış oldular. Yani bu iki çalışma aslında 1990'lı yıllarda Roger Penrose'un ortaya attığı, beynimizin bir kuantum bilgisayar gibi çalıştığı ve bilinç ile gerçekliği yarattığı iddiasını çok ciddi şekilde destekleyen çalışmalar oldu. Peki beyin bu denli büyük bir yaratım gücüne sahipse, ki bu gücün nedenli büyük olduğuna bu serinin son videosu olacak olan gerçeklik ne kadar gerçek videosunda gireceğiz. O zaman rüyalarımızda gördüğümüz ve bambaşka hayatlarımıza dair son derece gerçek olan o görüntüler acaba beynimizin bu kontrolsüz düzlemde gerçekten yarattığı realiteleri görmesinden kaynaklı olabilir mi? Yani evet, paralel evrenleri rüyalarımızda görüyor olabilir miyiz? Bu sorunun muhtemel yanıtı ise evet. 1950'li yılların sonlarında genç kuantum fizikçi Hugh Everett, bilim dünyasını sarsan bir iddia ortaya atar. Evren bir değil, sonsuz sayıda olabilir fikri. Günümüzde bu yaklaşım paralel evrenler ve çoklu evrenler teorisi olarak biliniyor. Teorinin temelinde ise dalga fonksiyonu ve bölünme yatıyor. Çift yarık deneyi videomu izleyenler, elektronların gözlemci etkisi varken madde, gözlemci yokken de dalga olarak davrandığını bilirler. İzlemeyenler de bence mutlaka izlesinler, bilim tarihinin en inanılmaz deneylerinden birisi. Linki açıklama kısmında. Kuantum fiziğinde şöyle bir gerçek var. Gözlemci yoksa, yani bilinçle izlenmeyen bir durumda her şey sonsuz sayıda olasılık halinde bekleme durumunda kalıyor. Yani evrende her an her türlü olası senaryonun gerçekleşme potansiyeli var. Fakat bir gözlemci yani bilinç devreye girdiği anda o belirsizlik sona eriyor ve sadece bir senaryo, tek bir gerçeklik yaşanıyor gibi görünüyor. Ama Hugh Everett'in çoklu evrenler yorumuna göre bu hikaye burada bitmiyor. O şunu söylüyor. Senin şu anda verdiğin her karar, seçtiğin her yol bulunduğun bu gerçekliği oluşturuyor. Ancak seçmediğin o diğer yollar, diğer olasılıklar da kaybolmuyor. Onlar da sen farkında olmasan bile başka paralel evrenlerde gerçekleşiyor olabilir. Yani bugün eve giderken otoyolu seçtin diyelim. Everett'e göre o an otoyolu seçmediğin, ara yollardan gittiğin ve hatta hiç çıkmadığın senaryolar da başka evrenlerde gerçek oluyor. Kısacası ben sadece bir seçim yaptım, diğerlerini yapmadım diye düşünmeyin. Her bir seçim evrenin dallanıp budaklanmasına ve her olasılığın bir yerlerde yaşanmaya devam etmesine neden oluyor olabilir. İşte bu konu rüyalar ile şu zeminde birleşiyor. Uyku esnasında özgür bir kuantum bilgisayar gibi çalışan beynimiz, biz uyurken varoluşumuza işlenmiş temel kurallardan, yani gerçeklik olarak algıladığımız yapıdan bir miktar kurtulabilip özgür kalıyorsa, acaba uyku esnasında farkında olmadan bizim bu yarattığımız paralel gerçeklikleri mi deneyimliyor? Yani sizin rüyanızda şakır şakır İspanyolca konuşan haliniz gerçekten o paralel evrende İspanya'da doğmuş ya da İspanyolca kursu almış olan siz misiniz? Bazen eşinizin bile farklı olduğu, evinizin, arabanızın farklı olduğu ama son derece gerçek rüyalar görürsünüz. Acaba tüm bunlar Everett'in dediği gibi almadığımız kararların yarattığı gerçeklikler mi? Hatta ben de bir adım daha ileri gidiyorum. Mistiklerin salt enerji ve yaratım boyutu olarak anlattıkları astral düzleme biz farkında olmadan uyku halinde ulaşıyoruz da bilincimiz orada gözlemci olarak gücünü kullanıp her rüyamızda bir gerçeklik yaratıyor da uyandığımızda o bizim yarattığımız varoluş bilincimizin tekrar bu varoluşumuza dönmesinden dolayı yok olup gidiyor mu? Kısaca rüyalarımızda kendi yarattığımız bir gerçekliğin bir nevi tanrısı mı oluyoruz? O zaman bizim şu an bulunduğumuz gerçekliği kim ya da ne hayal ediyor? Yoksa bizler de bir gücün rüyasında gördüğü ve yarattığı bir düşten mi ibaretiz? Rüyalar ve bilinç konusu tek bir video ile anlatılabilecek bir olgu değil. O sebepten bu mini seriyi 3 parçaya böldüm.
Ve takip eden haftalarda yapbozumuza sırasıyla çeşitli parçalar koyacağız. Bu tabii ki videolarıyla anlaşılması imkansız bir konu. Şu an bile dünyanın en parlak zihinleri hayatlarını bu konuları anlamaya adıyorlar. Ve ben alt tarafı o güzel çalışmaları derleyip sizlere bir şekilde sunuyorum sadece. Ama bu konular o kadar varoluşumuzun özüyle alakalı ki ömrünü buna adayan bir kuantum fizikçinin aydınlanması ile toprağa çilek eken bir çiftçinin bile bu konudaki aydınlanması eşit olabilir. O yüzden sakın bunlar beni aşar filan demeyin. Burası bilim ile metafiziğin ve felsefenin iç içe girdiği zirve nokta. Ve herkesin fikri, herkesin gerçeklik algısı kendine has olduğu için hepimiz bu çalışmaya doğrudan ve dolaylı olarak destek verebiliriz. Ben şahsen rüyaları çoğu zaman bilinçaltımızın bir yansıması olarak görsem de o özel anlarda, o dingin anlarda zamanın ve boyutların ötesine de geçen bir yansıma olarak görüyorum. Ve özellikle ileri meditasyon teknikleriyle, hani size bu videomda bahsetmiştim, bu uç metafizik sınırları daha iyi idrak edebileceğimize inanıyorum. Beyin bir kuantum bilgisayar mı? Gerçeklik sonsuz mu? Bunların hepsi eminim günün birinde çözülecek gizemler. Ama o zamana kadar biz kendi gizemli dünyamız olan rüyalar alemine bundan sonra daha fazla önem gösterelim. Her sabah gördüğünüz rüyaları unutmadan not alın. Rüyada olduğunuzun farkına varmaya çalışın. Meditasyon ile zihninizi dinlendirin. Robert Monroe'nun çalışmalarında sunduğu özel ses dalgaları ile beyninizi senkronize edin. Ve kim bilir, belki tüm bu pratiklerin sonunda rüya deyip geçtiğiniz olgu sizin için en büyük sırların çözümünü açılan bilincinizin, ruhunuzun gizli bir kapısı haline bile gelebilir. Rüyalarımızda zaman ve mekanın sınırlarını aşıp farklı gerçekliklere dokunduktan sonra şimdi çok daha sarsıcı bir soruyla yüzleşme zamanı geldi. Hayatınız boyunca yüzlerce sefer karşılaştığınız yol ayrımlarında verdiğiniz kararları bir düşünün. Sola değil de sağa dönseydiniz, o cümleyi kursaydınız ya da o otobüse hiç binmeseydiniz, şu an hayatınız nerede, nasıl olurdu? İnsan zihni bu olasılıkları sadece birer keşke veya varsayım olarak tarihin tozlu raflarına kaldırır. Peki ya o seçmediğiniz yollar asla yok olmadıysa? Ya yeni bir realite yarattıysa? Belki de şu an uçsuz bucaksız bir okyanusun içinde sizin farklı kararlarınızı an be an yaşamaya devam eden sayısız yansımanız yaşıyor ama haberiniz bile yok. Tek bir doğru, tek bir kader ve tek bir evren fikrine veda etmeye hazır olun. Çünkü bu bölümde ihtimallerin sınırsızca çoğaldığı o devasa çoklu evrenler labirentine giriyoruz. İyi seyirler. Size ilginç bir soru sorayım. Ya şu an yaşadığınız bu hayat aslında aynı anda yaşıyor olduğunuz neredeyse sonsuz ihtimallerden sadece birisi ise? Şu an zengin misin? Belki de başka bir yerde çok fakirsin. Şu an Türk müsün? Belki başka bir yerde Almansın. Ve şu an yaşıyorsun ama belki başka bir yerde hepimiz çoktan öldük. Öyle saçma iş mi olur ya? Ben buradayım işte. Nasıl olur da benim sonsuz varyasyonlarım başka yerlerde olabilir diye düşünenleriniz olabilir. Ancak gerçeklik ve varoluş üzerine bilgilerimiz arttıkça aslında demin verdiğim örneğin hiç de şaşılacak bir kavram olmadığını gitgide anlıyor gibiyiz. İşleri daha da ilginç hale getiren ise bizim bugün akla gelebilecek en son teknolojiyle kavramaya başladığımız bazı gerçekleri binlerce yıldır kimi ilginç insanların da detaylı bir şekilde dile getirmesi olsa gerek. Aranızda şu yapımları izleyen oldu mu? Peki ya bu kitapları okuyan oldu mu? Bilim kurgu seviyorsanız illaki birisine denk gelmişsinizdir ve Philip Dick adını duymuşsunuzdur. Çağımızın en sıra dışı bilim kurgu yazarlarından birisi ve özellikle odaklandığı ana konulardan biri ise çoklu evrenler teorisi. Akla gelen ilk şey sonuçta adam bilim kurgu yazarı, neden böyle şeyler yazmasın ki diye düşünmek olacaktır. Ancak burada iki büyük hata var. Philip bu kitapları yazarken uydurduğu kurguları değil, gördüğü şeyleri kaleme aldığını söylüyor. Ve ondan da önemlisi günümüzde artık bu kavram bilim kurgu değil, net bir şekilde bilimin ta kendisi olmuş durumda. O zaman ana sorumuzu tekrar hatırlayalım. Ya ben aslında milyonlarca benim bir parçasıysam? Gerçeği bula hoş geldiniz. Meşhur bilim kurgu yazarı Philip Dick'in gerçekliği sorgulaması belki de doğumundan hemen sonra o daha farkında bile olmadan başlamış olsa gerek. Philip aslında tek çocuk değil, bir ikizi vardı ve ne yazık ki doğumundan 6 hafta sonra 9 ay boyunca ana rahminde bağ kurduğu kardeşini kaybetti. Bazen bu tarz olaylar için çocuktur daha ne anlayacak gidiyoruz. Ama size geçen hafta yaptığım rüyalar ve bilinç videomda da bahsettiğim gibi bilinçaltınız ve bilinç dışınız her şeyi kaydeder. Ve sizin benliğinizi oluşturan detaylar olarak içinizde bir yerlerde onları saklar.
Zaten dikkat edin, psikolojik tedavilerde sıklıkla bu bizim hatırlayamadığımız erken dönem travmalarının yansımalarının yaşımız büyüdükçe sorunlar yaratmaya başladığını görürüz. İşte Philip'in yaşadığı bu kayıp onun her daim şu soruyu sormasına sebep olmuş. Benim kayıp ikizim acaba nerede? Daha küçük yaşlarda bu soru ile tanışan yazarımız, 1960'lı yılların toplumsal ve siyasi olarak karmaşık dönemlerinde hem ciddi şekilde paranoya ve komplolar ile dolu zihnini dizginlemek hem de farklı deneyimler ile yaratıcılığını geliştirmek için sıklıkla bir takım maddeler kullanırmış. Yasak olduğu için isim veremiyorum. Uçurucu, kaçırıcı şeyler işte, malum hippiler zamanı. Fakat burada ilginç bir nokta var. Philip Dick bu maddeleri alıp salonunun köşesinde 3 saat boyunca ağaç yapraklarına bakmak yerine bu anı kitaplarını yazmak için kullanır. Ve 5 yıl içerisinde 16 tane beyin yakan roman yazarak neredeyse bir rekor kırar. Philip hayatı boyunca yazdığı pek çok kitabında bizi gerçekliğin doğasını ve olasılıklarını sorgulamaya doğru yönlendirmiş ve eserlerini kendi edebi kurguları değil, bizzat deneyimlediği vizyonlardan sonra kaleme aldığını anlatmıştır. Mesela dizisi de çekilen, bu arada izlemenizi tavsiye ederim, Yüksek Şato'daki Adam kitabında 2. Dünya Savaşı'nda Amerika ve müttefiklerinin değil, Nazilerin ve Japonya'nın savaşı kazandığı ve tüm düzenin o doğrultuda kurulduğu bambaşka bir paralel evreni yazmıştır. 1974 sonrasında yaşadığı ilaçsız ilham deneyimi sonrasında ise derin bir şekilde Mısır'da bulunan ve eski Hristiyan Gnostik inanç felsefesini barındıran Nag Hammadi yazıtlarına yoğunlaşır ve ezoterik bilgilerin dipsiz deryasına dalarak meşhur Valis serisini yazar. Yani Türkçe'ye çevirirsem sonsuz aktif canlı zeka sistemi. Bu kitabında Philip bizim bu gerçekliğimizin aslında kusurlu bir tanrı tarafından bizi gerçek ilahi olandan alıkoymak için yaratıldığını ve insanların sürekli olarak kısıtlı bir bilgiyle beslenerek ilerlemesinin engellendiğini belirtir. Bir nevi ilahi bir hapishaneye konulduğumuzu anlatır yani. Ona göre bizim gerçekliğimiz varoluştaki sonsuz sayıdaki gerçeklikten sadece biridir. Ve ne zaman bunun farkına varırız, İşte o zaman bu güç tarafından içinde bulunduğumuz gerçeklik bir sabun köpüğünün yok olması gibi anında gider ve yerine yenisi gelir. Aslında bunlar son derece ilginç varoluşsal tanımlar. Ancak tabii ki aranızdan ya adam çekip yazmış uçuk kaçık fikirler bunlar, neden ciddiye alalım diyenler olabilir. Ancak videonun başında da dediğim gibi Philip Dick bize bu çarpıcı olasılığı ilk söyleyen kişi değildi. Hatta tam tersi tarih bunun aynısını iddia eden kişilerle dolu. Ve biz bugün bu kişilere bilgeler ve hatta peygamberler diyoruz. Gerçekliğin katmanlı doğasına, görünenin ötesindeki alemlere dair ipuçları binlerce yıldır farklı kültürlerin bilgeliğinde, masallarında ve kozmolojilerinde gizlenmiş olarak karşımıza çıkar. Günümüzde çoğu kişi bunların mitoloji başlığı altında kurgusal şeyler olarak ele alıyor. Peki ya eskinin insanları bu kayıp bilgileri anlamakta güçlük çektikleri için bu bilgiyi tanrısal hikayeler olarak anlatma yoluna gittilerse? İşlere böyle yaklaşırsak karşımıza bambaşka gerçekler çıkmaya başlar. Antik Yunan'ın düşünce dünyasında bu fikrin ilk tohumlarına rastlamak mümkün. Hatta Platon'un meşhur mağara alegorisi bunun en güzel örneklerinden birisi. Mağarada zincirlenmiş, hayatları boyunca sadece önlerindeki duvara vuran gölgeleri gerçek sanan mahkumlar. Bu alegori, duyularımızla algıladığımız bu dünyanın asıl gerçekliğin soluk bir kopyası, bir yansıması olabileceği fikrini bize anlatır. Platon'a göre asıl ve mükemmel gerçeklik duyularla değil, akılla kavranabilen idealar dünyasıdır. Gördüğümüz, dokunduğumuz her şey, o ideal, gerçek formlarının eksik birer taklididir sadece. Bu, bizim evrenimizin daha üst bir gerçeklik düzleminin bir gölgesi olabileceği düşüncesinin felsefi temellerinden de birisini oluşturan bir yaklaşım. Gerçekliğimizin bir üst gerçekliğin gölgesi olduğu konseptini unutmayın. Birazdan çok şaşıracaksınız. Platon'dan bile öncesine gidelim. Miletli Anaximandros, evrenin kökenini apeiron adını verdiği sınırsız, belirsiz ve sonsuz bir ilkede aramıştır. Apeiron, belirli bir madde olmayan, her şeyin içinde doğduğu ve yine ona döndüğü tanımlanamaz bir şeydir. Daha da çarpıcı olanı, bazı antik kaynaklar ve modern yorumcular Anaximandros'un bu apeirionundan sonsuz sayıda dünyanın veya evrenin doğup yok olduğunu öne sürdüğünü belirtirler. Bu bizim evrenimizin sonsuz bir olasılıklar denizindeki sayısız kabarcıktan sadece biri olabileceği fikrinin ürkütücü bir erken habercisi olarak tarihte karşımıza çıkar.
Ve bu yaklaşıma göre Apeiron'un sınırsız ve belirsiz doğası ondan sayısız farklı dünyanın, belki de farklı fizik yasalarına sahip paralel evrenlerin doğabileceği fikrine felsefi bir kapı aralar. Bu fikrin günümüzdeki yansımalarını ilerleyen bölümlerde birazdan göreceksiniz. Doğu'nun zengin kozmolojisinde de çok katmanlı evren anlayışına sıkça rastlarız. Hinduizm'de Loka adı verilen sayısız varoluş alemi ve dünyası kavramı inancı vardır. Bu lokalar bizim yaşadığımız dünya olan Buhur Loka'nın yanı sıra tanrıların meskeni olan Svarga Loka, ataların ruhlarının bulunduğu Pitri Loka ve çeşitli ıstırap ve ceza alemleri olarak Naraka Lokaları içerir. Purunalar gibi kutsal metinlerde bahsedilen 14 temel loka, 7 üst ve 7 alt dünya şeklinde evrenin sadece bizim algıladığımız fiziksel gerçeklikten çok daha karmaşık, iç içe geçmiş ve katmanlı bir yapıya sahip olduğunu bize anlatır. Hatta bu yaklaşımı İbrahimi dinlerde de 7 kat gök ve 7 kat yer olarak da görürsünüz. Samsara yani doğum, ölüm ve yeniden doğum döngüsü ve Maya yani görünen dünyanın aldatıcı, illüzyonel doğası kavramları bu farklı varoluş düzlemleri arasındaki geçişleri ve gerçekliğin göreceli, algıya bağlı doğasını bize anlatarak gerçekten aydınlanma yolunda yürümek isteyen kişinin bu illüzyon varoluşların tuzağına düşmemesini tembihler. Bu da bu gerçekliğin hakikatin sadece bir yansıması olduğunu dile getirir. İbn Arabi her bir nefes alışverişinde Allah'ın bir yaratılışını görüyoruz. Her an yeni bir alemdeyiz der. Kur'an'da sıklıkla alemlerin Rabbi ifadesini görürüz. Bhagavad Gita'da Tanrı Krishna, "Ey Arjun, sana binlerce, yüz binlerce, çeşitli, ilahi, türlü renklerde ve şekillerde benim yüzümü göstereceğim" diyerek farklı gerçekliklerden bahseder. Kabala'da Sefirot kavramı, yaratıcının enerjisinin 10 farklı düzlemde karşımıza çıktığını anlatır. Örnekleri daha çoğaltabilirim ama verilen mesaj hep aynı kalır. Sürekli ve sonsuz çapta bir yaratılış, sonsuz sayıda alemler ve ruhun bu alemlerdeki büyük yolculuğu. Semboller, simgeler ve anlatımlar biraz değişse de bu mesajı neredeyse tüm inançlarda öyle ya da böyle görürsünüz. İyi de bu farklı alemler tam olarak neyin nesi diye insan merak ediyor. Philip Dick'in dediği gibi aynı anda farklı senaryoların yaşandığı boyutlar mı? Hugh Everett'ın dediği gibi yaptığımız kararların yansıması sonucu var olan diğer olasılık dalları mı? Kadim bilgelerin dediği gibi ruhumuzun ölümden sonra parçası olduğu tanrısal bilinç ile enerjiden maddeleştirdiği düzlemler mi? Yoksa E seçeneği yukarıdakilerin hepsi mi? Videonun ısınma kısmı bittiğine göre elimizdeki bu bilgileri cebimize koyalım ve bilimin ışığında Alice'in düştüğü tavşan deliğinin karanlığına birlikte inmeye başlayalım. Isaac Newton'un gelişmesinde çok önemli rol oynadığı ve modern bilimin temel taşlarını atan klasik fiziğin tek bir objektif gerçeklik yaklaşımına göre her şey muntazam şekilde olması gerektiği gibi çalışır ve bizim evrenimizi yani varoluşumuz oluşturur. Ancak kuantum fizik ile birlikte bildiğimizi sandığımız her şeyin aslında algımızın bile çok daha ötesinde fantastik bir halde olduğunu anlamaya başladık. Kuantum fiziğin atom altı dünyasında bizim şu anki yaklaşımımıza göre mantık neredeyse yok gibi bir şey. Zaten bu yüzden de sürekli mantık çerçevesinde evrimleşmiş beynimiz kuantum dünyasını idrak etmekte çok zorlanıyor. Mesela aynı anda iki yerde birden olan parçacıklar. Ya bu nasıl olur demeye kalmıyor, o parçacıkların aynı anda bütün zaman dilimlerinde de olabileceği ortaya çıkıyor. Arkadaş bir dur soluklanalım demeye kalmıyor, o parçacıkların aynı anda hem dalga hem madde olabileceği de ortaya çıkıyor. Ve işte bu karmaşadan anlam çıkarmaya çalıştıkça gerçekliğimizin de şekli ve doğası baştan aşağı değişmeye başlıyor. 1950'li yılların ortalarında o zamanlar genç bir doktora öğrencisi olan Amerikalı fizikçi Hugh Everett, kuantum mekaniğinin en temel sorunlarından birisi olan ölçüm problemini çözmek için son derece radikal ve o dönem için fazlasıyla cüretkar bir fikri ortaya atar. Everett'a göre kuantum sistemlerinin matematiksel tanımı olan dalga fonksiyonu bir ölçüm yapıldığında asla çökmez veya tek bir belirli duruma indirgenemez. Bunun yerine bir kuantum sisteminde bir ölçüm yapıldığında veya sistem birden fazla olası durumla karşılaştığında evren her bir olası sonuç için ayrı bir dala, yani ayrı bir paralel evrene ayrılır. Evet, bu ifade ilk okunduğunda bir bilim kurgu romanından fırlamış gibi gelebilir. Ancak Everett'in göreli durum formülasyonunun temel iddiası budur. Verdiğiniz her karar, attığınız her adım, hatta gözlemlediğiniz her bir kuantum olayı, örneğin bir elektronun belirli bir konumda bulunması ya da bulunmaması
sonsuz sayıda alternatif evrenin, alternatif gerçekliğin doğmasının neden oluyor olabilir. Bu kelimenin tam anlamıyla sizin sayısız kopyanızın farklı seçimler yapıp alternatif hayatlar yaşadığı çoklu dünyalar anlamına gelir. Fizikçi Bryce David, Everett'in bu devrimci teorisini daha da geliştirdi ve ona bugün yaygın olarak bilinen çoklu dünyalar yorumu adını verdi. Paralel evrenler fikrine bir başka kapı aralayan teoride, evrenin en temel yapı taşlarını anlamaya çalışan sicim teorisi ve onun daha kapsamlı bir versiyonu olarak kabul edilen M teorisidir. Bu teorilere göre evrenin temel yapı taşları, elektronlar veya kuarklar gibi noktasal parçacıklar değil, Planck uzunluğu mertebesinde inanılmaz derecede küçük, tek boyutlu, titreşen enerji iplikleri veya sicimlerdir. Sicim teorisinin matematiksel tutarlılığı sayesinde evrenimizin 3 boyutlu yapısından daha fazlası olması gerektiğini anladık. Genellikle toplamda 10 yani 9 uzay ve 1 zaman veya M teorisine göre de 11 boyut öngörülür. Peki bu ekstra boyutları neden göremiyoruz? Teorisyenlere göre bu ekstra boyutlar ya bizim algılayamayacağımız kadar küçük ölçeklerde kendi üzerlerine kıvrılmış durumdadır ya da bizim 3 boyutlu evrenimiz Bran adı verilen ki adını bildiğiniz membrandan almıştır, daha yüksek boyutlu bir zar üzerinde var olan sayısız evrenden sadece biridir. Bu Bran evrenler ekstra boyutlar boyunca birbirlerine paralel olarak var olabilirler ve aralarındaki etkileşimler çok zayıf olabilir. Bu da onları tespit etmemizi zorlaştırıyor. Ünlü teorik fizikçi Michio Kaku bu konuda daha da ileri giderek paralel evrene geçmek için ihtiyacımız olan Planck enerjisinin 10 ila 19 milyar elektron volt gibi akıl almaz miktarda bir enerjiye ihtiyaç duyacağını belirtir. Çoklu evrenler için bir başka potansiyel oluşum mekanizması da evrenimizin erken dönemlerini açıklamaya çalışan kozmolojik enflasyon teorisinden gelir. Alan Guth tarafından 1980'lerde ortaya atılan ve daha sonra Andrei Linde gibi fizikçiler tarafından geliştirilen bu teoriye göre büyük patlamadan sonraki saniyenin bile çok küçük bir kesitinde yani 10 üzeri eksi 36 saniye sonra evren inanılmaz bir hızla katlanarak genişlemiştir. Ancak Linde'nin kaotik enflasyon veya sonsuz enflasyon olarak da bilinen daha gelişmiş modeline göre bu enflasyon süreci evrenin her yerinde aynı anda sona ermemiş, aksine uzayın farklı bölgelerinde enflasyon farklı zamanlarda sona ermiş veya halen devam ediyor olabilir. Bu senaryoda enflasyonun sona erdiği her bir bölge kendi büyük patlamasını yaşayarak yeni bir kabarcık evren veya baloncuk evren oluşturur. Bu kabarcık evrenlerin her biri farklı fiziksel yasalara, farklı temel sabitlere ve hatta farklı boyut sayılarına sahip bile olabilirmiş. Yani bu yaklaşıma göre de bizim gözlemleyebildiğimiz evren bu sonsuz kozmik köpük denizindeki sayısız kabarcıktan sadece biri olabilir. Tıpkı binlerce yıl önce Anaximandros'un da dediği gibi değil mi? Farklı fizik kurallarına sahip farklı evrenler. İşte tüm bu teori ve hipotezleri ele aldığımızda çoklu evren denilen konsept sonlu ve sonsuz var olan olası tüm evrenlerin hipotezsel bütünüdür diyebiliriz. Bunların dışında belki de en radikal ve felsefi olarak kışkırtıcı çoklu evren fikri MIT'de görev yapan fizikçi Max Tegmark tarafından ortaya atılan matematiksel evren hipotezidir. Tegmark'a göre evrenimiz sadece matematiksel yasaları tanımlamakla kalmaz. Evrenin kendisi temelinde matematiksel bir yapıdır. Daha da ileri giderek var olan her tutarlı matematiksel yapının kendi başına bir evren olarak fiziksel bir gerçekliğe sahip olduğunu iddia eder. Bu aklınıza gelebilecek her türlü evrenin, farklı geometrilere, farklı parçacıklara, farklı yasalara sahip evrenlerin eğer matematiksel olarak tutarlı bir şekilde tanımlanabiliyorlarsa bir yerlerde bir şekilde var oldukları anlamına geliyor. Onun kendi çarpıcı ifadesiyle siz, bir kedi, bir köpek veya tüm evren bir matematiktir. Ya da daha da kesin bir dille sadece matematik vardır. Var olan her şey odur. Kısaca bilim dünyasında paralel evrenler iddialarının içindeki detaylar farklı olsa da ana mesaj değişmiyor. Çoklu evrenlerin gün geçtikçe daha da gerçeklik kazandığı bir varoluş algısına doğru gidiyor olmamız. Bu her ne kadar uç bilim olarak görülüp benim gündelik hayatıma ne gibi bir etkisi olacak ki diye düşünsek de aslında belki de doğrudan etkisi olmasa da dolaylı etkisi, özellikle de inançsal ve felsefi etkisi bence bilimsel yanı kadar beyin yakacak seviyede. En basit örneği olarak şöyle düşünün. Ya ölüm dediğimiz kavram bu evrende gözlerimizi kapatıp paralelinde yeniden açmaksa? Rüyalar ve bilinç videomda size beynin bir kuantum bilgisayar gibi çalışıp gerçekliği algılamamızı nasıl sağladığından bahsetmiştim. Şimdi oradan yola çıkarsak
o videoda bahsettiğim ama derine inmediğim bazı konuların detayına girme vakti geldi. Video boyunca size anlattığım hem antik bilgelerin dediği çeşitli varoluşsal boyutların olduğu bilgisini aklınıza getirin. Hem dinlerin bahsettiği bu yaratılışın bir illüzyon olduğu bilgisini aklınıza getirin. Ve en son olarak da kuantum fiziğin bahsettiği her şeyin her an gözlemcinin varlığı ve kararları ile şekil aldığı bilgisini aklınıza getirin. Ve beyin fırtınamıza başlayalım. Eğer kimi fizikçilerin dediği gibi her ihtimal kendi dünyasını yaratıp gerçekleşiyorsa bizim bilincimiz bu dallardan hangisinde olduğumuzu nasıl belirler? Her sabah biz bu dallardan birinde uyanıyoruz ve diğer tüm olası benliklerimiz farklı evrenlerde mi uyanıyor? Aslında bu soru bilinci pasif bir izleyici değil de evrenler arası bir yolcu gibi düşünmeye kadar vardırılabilir. Hatta bazı yaklaşımlara göre derin trans hallerinde, rüyalarda ya da başka değiştirilmiş bilinç durumlarında zihin paralel bir evrenle rezonansa girip oradan bilgiler alabilir. Bu hipotezi destekleyen yaklaşımlar ise şunlar. Eğer benim tüm varyasyonlarım aldığım her karar ile paralel gerçekliklere bölünüyorsa temelde her ne kadar değişse de ben yine ben olarak hepsinde kalıyorum ve bilinçsel anlamda hepimizin aynı kök yaratımı olan benden geldiğimiz için birbirimize bir şekilde kuantum düzeyde bağlı olabiliriz. Bir diğer yaklaşımda ise senaryo şu. Her şey en başta sonsuz enerji ağı olan kuantum alandan çıkıp şekillendiyse ve sonrasında paralel dallara ayrıldıysa yine de hepimiz aynı kuantum alanın içinde var oluyoruz anlamına gelebilir. Ve bu da hepimizin bir şekilde bağlı olduğu anlamına da gelir. Olaya böyle yaklaştığımızda ilginç olasılıklar karşımıza çıkar. Mesela ben bu dünyada öldüm diyelim. Acaba pek çok inancın bastıra bastıra üzerinde durduğu reenkarnasyon ya da ruhun devinimleri yaklaşımları bilincimin bu bedenden kopup paralel olan bir diğer bene atlayıp gözlemime oradan devam edeceğim anlamına mı geliyor? Ya da paralel evrenleri bir adım ileri taşıyıp üst boyut kavramına girelim. Biz üç boyutlu bir varoluşun içinde yaşıyoruz. Ama bilimsel olarak ve hatta inançsal bile olarak da farklı boyutların varlığından bahsediliyor. O zaman üçüncü boyutta ölen bedenimden çıkan bilincim acaba dördüncü boyuta mı geçecek? Sonra 5, sonra 6'ya mı geçecek? Ve unutmayın, üçüncü boyutta var olan birisi için ikinci boyut gölgeden ibarettir. Dördüncü boyutta bir varlık için 3 gölgeden ibarettir. Bunu felsefi olarak demiyorum, bilimsel olarak da gerçekten bir üst boyuttan bir alt boyutun her şeyini eksiksiz olarak gözlemleyebilirsiniz. Platon'un bu dünya hakiki olanın gölgesinden ibarettir sözünü hatırlayın. Evliyanın bu dünya sadece onun tecellisinden ibarettir sözlerini hatırlayın. Tüm bunları göz önüne alırsak, acaba adım adım her yaptığımız seçimle dallanan yolculuğumuz günün birinde yine ilk çıktığı noktaya dönerek mi büyük devinimini tamamlayacak? Yoksa öldükçe farklı boyutlarda yüksele yüksele en son sınırda yine her şeyin birleştiği yerde mi buluşacağız? Peki ya yazarımız Philip Dick gibi o dünyaları gördüğünü söyleyenler? Onlara deli gözüyle mi bakmalıyız? Yoksa dünyalar arasındaki bu bağı istemeden algılayan kişiler olarak mı onları görmeliyiz? Philip bir keresinde eğer bu dünya size kötü görünüyorsa bir de diğerlerini görün demişti. Gerçekten de onun hikayelerinde gördüğümüz diğer dünyalar bazen bizimkinden bile kasvetli, bazen ise ulaşamayacağımız kadar ütopik cennetlerdi. Peki hangisi gerçek? Hepsi mi? Hiçbiri mi? Belki de en doğrusu merak etmeye devam etmek. Zira gerçeklik ne kadar çok katmanlıysa bilincimiz de o kadar derine inebilir. Philip Dick'in vizyonları, modern bilimin keşifleri ve kadim mitolojilerin sembolleri bize şunu hatırlatıyor. Kesin sandığımız şeyler aslında bir sis perdesi olabilir. Perdenin arkasında ise kim bilir kaç farklı sahne, kaç farklı dekor hazır bekliyor. Bu belirsizlikler kimi için ürkütücü, kimi için büyüleyici olabiliyor. Ama gerçek şu ki şu an buradayız. İster milyon tane paralel bizden olsun ya da hiç olmasın gerçek değişmez. Bir şekilde var olma şansını bu sonsuz yaratım döngüsünde yakaladık. Ve bu çok kıymetli bir armağan. Şu an burada algıladığınız bu hayatın tadını çıkarın. Ve bu deneyimi elinizden geldiğince doya doya yaşayın. Çünkü her ne kadar teoriler ortaya son derece ilginç iddialar atsa da unutmayın. Şu an bildiğimiz kadarıyla sizden bir tane daha yok. Kıymetinizi bilin. Aranızda bu serilerde akıllardaki sorulara net cevaplar bulacağını düşünenler olduysa kuantum fiziğini hiç anlamamışlar demektir. Çünkü cevaplardan çok algı ötesi sorular yaratan bir fizik dalından bahsediyoruz. Ve olay bilimin mantıksal yaklaşımını paramparça ediyor. Bu seriyi size sıra dışı bazı olasılıkları göstermek için, beyin jimnastiği yapmanız için hazırladım. Ve gitgide daha da kafa karıştırıcı olacağını bir önceki rüyalar videosunda demiştim. Ama daha yolculuk bitmedi.
Serinin son videosu geldiğinde bu yolculuğun da en beyin yakıcı noktasına inmiş olacağız. Ve ne rüyalar, ne paralel evrenler filan hepsi onun yanında basit kavramlar olarak kalacaklar. Çünkü bizzat çatı kavram olarak gerçekliğin ne olduğunu sorgulayacağız. Uykuya daldık, boyutları aştık, sonsuz ihtimallerin içinde kendi yansımalarımızı aradık. Ve tüm bu akıl almaz yolculuğun ardından artık en temel, en sarsıcı duvarın önüne, yani her şeyin merkezine geldik. Gerçekliğin ta kendisini sorgulamaya. Şöyle etrafınıza bir bakın. Dokunduğunuz masanın sertliğinden, gördüğünüz renklerin canlılığından ne kadar eminsiniz? Tüm bu kusursuz manzaranın aslında dışarıda bağımsız bir şekilde var olmadığını söylesem ne düşünürdünüz? Bizler devasa bir evrenin içinde ufak ve pasif izleyiciler olduğumuzu sanarak büyütüldük. Dogmalar bizi bu şekilde resmen ezdi. Peki ya dışarısı sandığımız her şey, bizzat bizim bakışımızla, bizim bilincimizin o gizemli dokunuşuyla şekilleniyorsa? Ya insan sıradan bir kul değil de yaratılıştaki yaratıcının bir parçası gibi hareket ediyorsa? Bu her şeyi değiştirirdi değil mi? Gerçek kelimesinin anlamını tamamen yitireceği, bildiğiniz her şeyin temelinden sarsılacağı büyük finale hoş geldiniz. Dikkatinizi vermenizi isteyeceğim. Çünkü asıl illüzyonun tam da şu an yaşadığımız hayat olabileceğini keşfedeceğimiz son bölüm başlıyor. Bu esere baktığınızda ne görüyorsunuz? Güneş, yıldızlar, ağaçlar, arka planda bir köy, kısaca gündelik hayattan bir sahne gibi değil mi? Peki, sol alt tarafa biraz daha dikkatli bakın. Bir bilgenin gerçeklik sahnesinin perdesinden geçip kafasını onun ötesine uzattığını ve bambaşka bir sistem gördüğünü görüyoruz. Fransız astronom ve yazar Camille Flammarion tarafından 1888'de yapılan bu gravür aslında bize gerçeklik algımızın ötesinde çok daha büyük bir alem olduğunu gösteren son derece güzel bir sanat eseridir. Şimdi siz de bir düşünün. Hepimiz her sabah gözlerimizi açtığımızda etrafımızdaki dünyanın apaçık orada olduğunu düşünürüz. Masamızdaki fincan, pencereden süzülen ışık, uzaktan gelen kuş cıvıltıları. Tüm bu deneyimler sanki dış dünyadaki gerçekliğin doğrudan yansımaları gibidir. Peki ya değilse? Ya algıladığımız dünya aslında zihnimizin elektrik sinyalleriyle çizdiği bir tabloysa ve biz sadece esas gerçekliğin zerresini görebiliyorsak? Bu düşünce ilk anda ürkütücü geliyor değil mi? Ancak bilim ve felsefenin kesişiminde yapılan keşifler gerçekliğin gördüğümüzden çok daha gizemli ve çok daha katmanlı olabileceğine işaret edip şu soruyu sormamızı sağlıyor. Gerçek nedir? Gerçeği bula hoş geldiniz. Rüyaların Sırları videosu ve Paralel Evrenler videosundan sonra serinin son videosuna geldik. İnsan dediğimiz canlının esas görüntüsü aslında nedir? Aynada gördüğünüz tipin gerçekten siz olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Sizi tanımladığını mı düşünüyorsunuz? O zaman büyük bir yanılgı içindesiniz demektir. Siz aslında busunuz. Çok da güzel veya yakışıklı değil mi? Ama gerçekler bu. Tüm hisleriniz, bilinç dediğiniz benliğiniz, karakteriniz işte bu ağdan ibaret. Bunun dışında kalan her şey, yani bedeninizin her detayı bu sistemin düzgün şekilde çalışması, beslenmesi, korunması ve gelişmesi üzerine kurulu bir kılıftan ibaret. Peki bu kasların ve kemiklerin arkasında saklanmış dev sinir ağı nasıl oluyor da o güzel sesleri duyuyor, canlı renkleri görüyor ve lezzetli tatları alıyor? Yani kısaca dış dünyayı, o gerçeklik dediğimiz şeyi nasıl algılıyor? Cevap basit. Elektrik sinyalleriyle. Bu aslında gerçekten kırmızı mı? Kim bilir? Çoğumuza göre öyle. Ama bir renk körüne göre değil. Peki şu an bu sesi duyuyor musunuz? Kulaklarınız sağlıklıysa evet. Ama değilse hayır duyamıyorsunuz demektir. Bir nesnenin sertliğinden ne kadar eminsiniz? Sonuçta ona asla hiçbir zaman temas bile edemiyorsunuz. Normal şartlarda atomik düzeyde nesneler katiyen temas edemezler. Kulağa delirmişim gibi gelen iddialar. Ama aslında gerçek dediğimiz şey işte tam olarak bu. Renkleri algılıyoruz çünkü gözlerimizden beynimize iletilen elektrik sinyallerini beynimiz bu şekilde kodluyor. Gözden gelen elektrik sinyalleri beynimizin arkasındaki görme bölümüne gözünüzün yarattığı lens etkisinden dolayı ters bir şekilde iletilir. Beyniniz bu sinyali okur, yorumlar ve görüntüyü çevirerek doğru hale getirip bizim görme dediğimiz eylemi yapar. Demin duyduğunuz ya da duymadığınız sesi ele alalım. Bilgisayarınızın hoparlörü aslında dijital bir sinyali kendini titreştirip ses dalgaları haline getirerek size yansıtır. Bu dalgalar kulağınıza girer, kulak içinizdeki zarınızı ve çekiç, örs, üzengi denilen mikro kemikleri titretir. Arada daha pek çok şey de olur ama
Kısaca bu titreşim frekansları nihayetinde stereosilya tüylerinin belirli frekanslara tepki olarak bükülmesini sağlar ve o anda oluşan elektrik sinyali beyninize iletilip beynin bu elektrik verisini okuması ile duyarsınız. Tüm diğer örneklerde de sistem aynı temel üzerine çalışır. Tat alma, görme, duyma, dokunma hepsi aslında beynin elektrik sinyallerini okumasından ibarettir. Ve beyin çoğu zaman bu okumaları, boşlukları kendisi dolduracak şekilde yorumlar. Misal, şu an güzel bir derinliği olan oda görüyorsunuz. Halbuki bu 2 boyutlu bir çizim. İşte bu tarz illüzyonları beyin detaylıca analiz etmez ve yüz binlerce yıldır da evrimleştiği için otomatik olarak yorumlayarak hatalı veri üretir. Ve işte bu basit illüzyon aslında devasa bir paradoksun da kapısını açarak şu soruyu sormamıza sebep olur. Eğer beyin yeri geldiğinde algılayamadığı şeyleri işine geldiği gibi yorumluyorsa ve biz onları gerçek olarak algılıyorsak, ya yorumladığı her şey aslında bir illüzyondan ibaretse? Bu soruyu sorduktan sonra ise bir önceki videomda inmeye başladığımız Alice'in tavşan deliğinin en karanlık dibine iniyoruz. Ve işler gerçekten garipleşmeye başlıyor. Albert Einstein, gerçeklik yalnızca bir illüzyondur ama çok inatçı bir illüzyondur der. Nörobilimci Donald Hoffman bir adım daha ileri giderek evrimin bizi dünyayı gerçekte olduğu gibi görmek yerine hayatta kalmamızı sağlayacak şekilde görmeye koşullandırdığını öne sürer. Bu görüşe göre beynimiz dış dünyanın tüm detaylarını olduğu gibi aktarmak yerine tıpkı bir bilgisayarın arayüzü gibi sadeleştirilmiş bir temsil sunar. Yani algıladığımız renkler, tatlar ve sesler gerçekliğin tam bir kopyası olmayabilir. Onlar beynimizin işlevsel olması için çizdiği ikonlar gibidir. İşte bu düşünce demin sorduğumuz, acaba gördüğümüz dünya gerçek mi yoksa zihnimizin yarattığı bir illüzyon mu sorusunu akla getirir. Aslında hepimizin algıladığı dünya sadece kendi duyularımızın ve beynimizin sunduğu kadarıyla sınırlı. Başka bir deyişle deneyimlediğimiz gerçeklik hem kısıtlı hem de kişiye özel. Mesela insan gözü elektromanyetik tayfın sadece ufak bir dilimini yaklaşık 380 ile 740 nanometre arasındaki görünür ışığı görebilir. Oysa bu aralığın dışında kalan kızılötesi ya da morötesi ışınlar da etrafımızı doldurur. Fakat biz onların farkında bile değiliz. Kulağımızı ele alalım. Sağlıklı bir kulak sadece 20 Hz ile 20.000 Hz arasını duyabilir. Vay be, bayağı da genişmiş diye düşünmeyin. Aslında bu ana elektromanyetik ses spektrumunun kabaca %2'sine denk gelir sadece. Belki kulağınızın dibinde bir şeyler fısıldıyor ama siz bu spektrumun %98'ini duyamadığınız için haberiniz bile yok. Olayı hemen hayaletlere bağlamayın. Birazdan işler daha da karışacak. Kısaca bizim gerçeklik dediğimiz şey, evrendeki enerjinin ancak ince bir dilimiyle sınırlıdır. Diğer canlıların dünyasına baktığımızda algının öznel doğası daha da çarpıcı hale gelir. Örneğin arılar bizim göremediğimiz morötesi desenleri çiçeklerin üzerinde seçebilir. Yılanlar kızılötesi duyumları sayesinde sıcak cisimleri karanlıkta görebilir. Köpekler ise bizden 100.000 kata kadar daha hassas koku alır. Her tür kendi duyularının izin verdiği bir gerçeklik diliminde yaşar yani. Biyolog Jacob van Exkel da bu duygusal gerçeklik algısı farkındalığını, yani her canlının kendine özgü dünya algısını tanımlamak için Umwelt terimini kullanmıştır. Kendi Umwelt'inizin ötesine geçip başka bir canlının dünyasını tam manasıyla deneyimlememiz ise imkansız gibidir. Biz bir arının ne gördüğünü tümüyle hayal edemeyiz. Tıpkı bir köpeğin renkleri nasıl algıladığını bilemeyeceğimiz gibi. Her organizma sinir sisteminin alıp işlediği bilgilere dayanarak kendi gerçekliğinde yaşar. Dolayısıyla algıladığımız gerçeklik hem kısıtlı hem de öznel olup evrimsel ihtiyaçlarımızla şekillenmiştir. Üstelik aynı tür, hatta insanlar arasında bile algısal farklılıklar mevcuttur. Mesela kimi insan belirli renk tonlarını ayırt edemez. Kimileri sinestezi denilen sesleri renklerle duyabilme yetisine sahiptir. Kimisi için çok acı bir tat dayanılmazken kimisi onu normal bulur. Bu gibi örnekler gerçeklik algısının her zihnin için biraz farklı olabileceğini gösteriyor. Ama bu bile her ne kadar garip bir olay olsa da şimdi sıra geldi işleri daha garip bir hale getirmeye. Evet, renkleri, kokuları, sesleri, yani dış dünyadan gelen uyarıcıları beynimiz bir şekilde elektrik sinyalleriyle algılıyor. Burası tamam. Peki o zaman biz yatağımızda yatarken, hiçbir dış uyaran yokken bu olayları nasıl oluyor da aynı şekilde, hatta bazen daha da hassas şekilde yaşayabiliyoruz? Onu da geçtim, hiç yaşamadığımız deneyimlerin yaşatacağı hisleri bile nasıl bilip yaşayabiliyoruz? Bir önceki videolarda beynin bu tarz gerçekliği dış dünyadan bağımsız şekilde yaratma gücü olduğunu gördük. İyi de
o zaman beynimiz ve bilincimiz bu gerçekliği yaratabiliyorsa ben şu an gördüğüm ve gerçeklik sandığım şeyin gerçekten gerçek olduğuna nasıl güvenebilirim? Cevap basit. Güvenemezsiniz. Gerçekliği anlama yolculuğumuzun en zorlu ve en gizemli durağına geldik. Bilinç kavramı. Zihin dediğimiz olgu yalnızca elektrik sinyallerinin yan ürünü olan bir halüsinasyon mu? Yoksa gerçekliğin temel bir unsuru mu? Bu soru bilim dünyasında bilincin zor problemi olarak bilinir. Beyindeki milyarlarca nöronun etkileşimiyle ortaya çıkan şeyin nasıl olup da öznel bir deneyim, örneğin kırmızı rengin sıcaklığını veya acının sızısını yarattığını bugün bile açıklayamıyoruz. Evet, belirli beyin aktivitesi kalıplarının belirli duyumlara yol açtığını biliyoruz. Ancak bu aktivitenin neden subjektif bir yaşantı ürettiği muamma olarak kalıyor. Nitekim Donald Hoffman, sinir biliminde henüz hiç kimsenin belirli bir nöral etkinliğin nasıl olup da bir fındığın tadını veya kırmızı renk görme deneyimini doğurduğunu açıklayamadığını belirtmiştir. Bilinç, sanki onu gözlemlemek istediğimiz anda elimizden kayıp tanımsızlaşan bir gölge gibi. Tarih boyunca birçok bilim insanı ve filozof, bilincin gerçeklikle ilişkisi konusunda çarpıcı fikirler ileri sürmüştür. Kuantum kuramının babalarından Nobel ödüllü fizikçi Max Planck, 1931 yılında The Observer gazetesine verdiği bir demeçte şöyle diyordu. Ben bilinci temel olarak görüyorum. Maddenin bilinçten türediğini düşünüyorum. Bilincin ötesine geçemeyiz. Hakkında konuştuğumuz, var olduğunu varsaydığımız her şeyi bilinç varsayar. Max burada açık şekilde madde ve dolayısıyla fiziksel gerçeklik bilinç olmadan var olamaz demek istemişti. Planck gibi bir bilim öncüsünün gerçekliğin temelinde madde değil, bilinç vardır diyebilecek kadar ileri gitmesi oldukça düşündürücü ve derindir. Günümüzde de bazı bilim insanları bilincin fiziksel gerçekliği adeta örttüğünü veya yarattığını öne süren cesur görüşler ortaya atıyorlar. Örneğin Robert Lanza'nın biyomerkezcilik adını verdiği kurama göre evreni, hatta uzay ve zamanı var eden şey bilinçtir. Lanza algıladığımız fiziksel dünyanın bizden bağımsız ve dışarıda bir yerde duran bir şey olmadığını, onu gözlemlediğimizde zihnimizin ürettiğini savunuyor. Bu yaklaşıma göre zaman ve mekan, beynimizin oluşturduğu bilgi yumağının tutarlı ve anlamlı bir deneyime dönüştürülmesinden ibarettir. Bir bakıma bilinç, evrenin varoluşunun ön koşuludur. Dahası Lanza ve meslektaşlarının çalışmalarına göre gözlemciler yani bilinç sahibi varlıklar fiziksel gerçekliğin davranışları üzerinde doğrudan söz sahibidir. Hatta Lanza bir keresinde nihayetinde gözlemciler fiziksel gerçeklik yapısının kendisini belirler diyerek oldukça radikal bir ifade kullanmıştır. Elbette bu görüşler tartışmalı ve tüm bilim çevrelerince kabul görmüş değil. Yine de kuantum mekaniğinin yorumlarından kozmolojideki insan ilkesi tartışmalarına kadar pek çok alanda bilinç ile gerçeklik arasındaki bağ ciddiye alınmakta ve her geçen günde bu teoriler gitgide daha elle tutulur hale gelmekte. Aslında insanlık olarak biz bu sorgulamaya binlerce yıllık bir felsefe ve inanç geleneğiyle de katılmış oluyoruz. Videolarımda felsefe, inanç ve bilimi harmanladığımda ilginç şekilde siniri bozulan tipler çıkıyor. Ama bu lafın bir kenara yazın, görürüz görmeyiz bilinmez. Ama 2, bilemedin 3 nesil sonra yani maksimum 80 yıl kadar sonra kuantum fizik, felsefe ve inancın iç içe girip yeni bir bilimsel inanç felsefesi yarattığını görecek insanlık. Bu da benim gelecek iddiam olarak burada dursun. Antik Yunan filozofu Platon'un mağara alegorisinde anlattığı gibi insanlar duvarda yansıyan gölgeleri gerçek sanabilir. Oysa asıl gerçeklik zincirlerimizden kurtulup dışarı baktığımızda o gölgeleri oluşturan esas kaynağı ve o gölgelerin esas silüetlerini gördüğümüzde anlaşılır. Çinli filozof Zhang Zi'nin meşhur hikayesinde gördüğü rüyada kelebek olduğunu sanması ve uyandığında "Şimdi ben Zhang Zi'yim. Az önce rüyasında kelebek olduğunu gören bir insan mıydım? Yoksa şu an rüya gören bir kelebek miyim?" diye sorması hakikatin doğasına dair benzer bir şüpheyi dile getirir. Modern popüler kültürde ise bunun en güzel örneklerinden olan Matrix filmi insanların zihinlerinin bir bilgisayar simülasyonunda yaşadığı uç bir senaryoyu işleyerek gerçek nedir sorusunu bize çarpıcı bir şekilde sunar. Ve şunu sakın unutmayın, gerçekten bilimsel olarak ileri teknolojiye sahip bir medeniyet, beynin ve sinir sisteminin tüm sırlarını çözmüşse, yatağında bağlı duran birisinin beynine gerekli elektrik atımlarını yaparak onu ona göre gerçekten gerçek olduğunu sandığı bir hayal dünyasında bile yaşatabilir. Ve adam o hayalin içinde ölüp gittiği ve gözünü başka bir yerde açtığı güne kadar bunun farkında bile olmaz. Ya bu şey değil mi? Evet, öte alem inancını bile bu olasılığın içine koyabilirsiniz.
Hatta bu yaklaşımda kim bilir belki de başından beri inanç sistemleri bizi bu olay hakkında bilgilendiriyorlardı da zamanla insanlar bu felsefi mesajı unutup dine kendi ekledikleri sembolik kavramların içinde kaybolup özü yitirmiş bile olabilirler. Bence bu videodan sonra bir de bu bilgiler ışığında bu felsefeleri inceleyin derim. Hatta bu konular hakkında yaptığım ve benim de en favori videolarımdan birisi olan Hak Yaratıcı videosunu mutlaka izleyin. Linki açıklama kısmında. Şimdi olayı biraz daha derinleştireyim. Eğer bilincimiz bu gerçekliği yaratıyorsa, nasıl oluyor da hepimiz benzer bir gerçeklik algılıyor ve yaşıyoruz? Daha da önemlisi, ortada biz insanlar bile yokken 15 milyar yıl önce ne oldu da, daha doğrusu hangi bilinçli varlık gözlem yaptı da her şey birden olması gerektiği gibi sonsuz bir sicim denizinden maddeye dönüşerek var oldu. Ve hepimiz aynı kolektif bilinç ile şu an aynı gerçekliği temel olarak deneyimliyorsak, bu aslında hepimizin bir şekilde bağlı ve bütün olduğu anlamına da gelmiyor mu? Diyorum ya, nereden giderseniz gidin, günün birinde bilimde, felsefede, inançta illaki tek bir noktada bir araya gelecek. Tıpkı her şeyin tek bir noktadan başladığı gibi. Kuantum fiziğinde yapılan deneyler, bilinçli gözlem eyleminin neden önemli olduğunu bize gösteriyor. Bir parçacığı gözlemlediğimiz, yani ölçüm yaptığımız anda parçacığın davranışını değiştirmiş oluruz. Bu olgu gözlemci etkisi olarak bilinir ve gözlem yapılana dek gerçeklik belirsiz midir sorusunu gündeme getirir. Kulağa her ne kadar garip gelse de aslında bu fikir kuantum bilim dünyasında deneylerle de desteklendi. Örneğin ünlü çift yarık deneyinde elektronlara bakıp bakmamanız ekranda oluşan girişim deseninin kökten değiştirir. Sanki doğa onu gözlemleyen biri olduğunda farklı davranıyor gibi gözükür. Günlük hayat ölçeğinde bir sandalyeye baktığınızda onun orada olduğunu görüp bilirsiniz. Ancak kuantum ölçeğinde bir parçacığa bakmadığınızda onun nerede, hatta hangi zamanda olduğunu kesinlikle söyleyemeyiz. İşte bu noktada gerçeğin yalnızca küçük ölçeklerde değil, en temel düzeyde bile gözlemle yaratıldığı fikri doğuyor. Elbette bilim insanları kuantum mekaniğinin bu garip sonuçlarını açıklamak için farklı yorumlar geliştirdiler. Henüz herkesin uzlaştığı tek bir gerçeklik tarifi bulunmuyor. Ancak başlıca iki yaklaşım şu şekilde. Bunlardan ilki Kopenhag yorumu. Bu yaklaşıma göre kuantum sistemleri gözlem yapılana dek bir süperpozisyon halinde, yani tüm olasılıkları aynı anda barındırır. Ölçüm anında ise dalga fonksiyonu çöker ve yalnızca tek bir gerçeklik ortaya çıkar. Yani bu yaklaşıma göre fiziksel gerçeklik bir gözlemci ölçüm yapana dek net değildir. Bir diğer yaklaşım ise size bir önceki videomda bahsettiğim çoklu dünyalar yorumu. Bu sıra dışı görüş her ölçüm yapıldığında evrenin farklı kollara ayrıldığını öne sürer. Yani gerçekleşmeyen olasılıklar da başka evrenlerde vuku bulur. Bizim şu an deneyimlediğimiz sonuç ise bu çoklu olasılıklardan sadece birisinin bizim evrenimizde gerçekleşmiş halidir. Böylece gerçeklik sayısız paralel evren tarafından oluşturulan daha büyük bir yapı halini alır. Evrenin sınırlarını keşfe çıkan bu düşünsel yolculuk bizi nihayetinde tek bir çıkarıma getiriyor. Gerçeklik asla göründüğü kadar basit değil. Beynimizdeki elektriksel fırtınalar dünyayı bize şekillenmiş bir tecrübe olarak sunuyor. Duyularımız koskoca bir varoluş okyanusundan küçük bir damlayı yakalıyor ve biz o damlaya gerçek deyip kimi zaman kibirle her şeyi bildiğimizi sanıp etrafta dolaşıyoruz. Halbuki esasında kuantum düzeyde gerçekliğin ham maddesi olasılıklardan ibaret. Biz baktığımızda dalga fonksiyonu çöküyor ve somut bir gerçeklik görüyoruz. Fakat belki de diğer ihtimaller başka evrenlerde yaşamaya devam ediyor. O zaman insanın aklına şu geliyor. Gerçekliği yaratan bir beyni kontrol altına alabilirsek, yarattığı gerçekliği de kontrol edebilir miyiz? Uzayın derinliklerinde veya boyutların ötesinde gözlerimizin hiçbir zaman doğrudan algılayamayacağı katmanlar olabilir. Baksanıza, şu an evren dediğimiz o sonsuz sayıda galaksiler, yıldızlar, yani maddenin hepsi aslında sadece %5'ten ibaret. Evrenin kalan %95'inin ne olduğunu bilmiyoruz ve şu anki teknolojimizle anlayamıyoruz bile. Varın gizemi siz düşünün. Bilim varoluşun sırlarıyla ilgili her cevap verdiğinde aslında yeni sorular da ortaya çıkarmış oluyor. Sonuçta gerçeklik sabit, katı ve zihnimizden bağımsız bir şey olmaktan ziyade bizimle birlikte var olan ve sürekli şekillenen bir süreç gibi görünüyor. Nitekim filozof Alfred North Whitehead'in söylediği gibi evren katı cisimlerden değil, olaylardan oluşur. Her şey bir sürecin parçasıdır ve işte biz de o sürecin bir parçasıyız. Öyleyse sıradan bir günde sıradan bir ağaca bakarken bile şunu düşünebilirsiniz.
Bu ağaç gerçekten karşımda duruyor mu? Yoksa varlığı benim bilincimin bir yansıması mı? Hatta sonrasında hatırım için şu soruyu da sorun. Ben neden şu an bu ağacın önündeyim? Veya bu ağaç benim karşıma neden çıktı? Bunun bir anlamı var mı? Basit bir örnek tabii. Ama aslında yıllardır yaptığım tüm videoları izlediyseniz o an orada olmanızın tesadüf olmadığını ve o andan bir ders çıkarmanız gerekebileceğini anlarsınız. Kısaca hayatınızdaki her şeye aynı zamanda bir gözlemci gibi de bakın ve dersler çıkarın. Bu sayede pişersiniz ve gerçeklik algınız da ciddi manada artar. Bu kadar bilgiden sonra şunu da düşünmek lazım bence. Gerçekliği mikro ve makro planda bilinç oluşturuyorsa ve çatı bir gerçeklik yaratılışında bizim beynimizin de maddeyi etkileme gücü varsa, o zaman hayata olan bakış açımız ve düşüncelerimiz başımıza gelen iyi veya kötü şeyleri bir şekilde hazırlıyor olabilir mi? Bu olasılık bana şu güzel hikayeyi hatırlatır. Adamın biri her gece Allah'ım bana sabır ver, sabır ver diye dua eder. Ancak ömrü boyunca sıkıntılar ve dertler yakasını bırakmaz. Öldükten sonra adam yaratıcısına şunu sorar. Sana her gün dua ettim ama başımdan bela eksik olmadı. Bunu neden yaptın? Yaratıcı cevap verir. Benden sürekli sabır istedim. Ben de sana sabretmeni gerektirecek senaryoları gönderdim. Yani dileğin kabul oldu. Şimdi bu kıssadan sonra tekrar bir düşünün. Bu düzlemde beyniniz yaratıcı bir güce sahipse, bence ne istediğinize, ne dilediğinize dikkat edin. Çünkü onu yaratan bizzat siz olabilirsiniz. Unutmayın, bu soruları sora sora bir zamanlar şimşek çaktığında tanrılar sinirlendi diyen insanlık, bugün yıldızların çekirdeğindeki nükleer füzyonu çözebiliyor. Bu ilerleme hep merak eden ve sorgulayan zihinler sayesinde oldu. Başımıza icat çıkarma diyen, sorgulama, dinden çıkarsın diyen, başını eğ, itaat et diyen zihinler sayesinde değil. Biz gözlemledikçe var olan, düşündükçe şekillenen bu evrende gerçekliğin nihai sırrını belki hiçbir zaman çözemeyeceğiz. Ama yine de yol boyunca öğrendiklerimiz kainatın o muazzam gizemine biraz da olsun ışık tutarak kendimizi daha iyi anlamamıza neden olabilir. Sonuçta unutmayın, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Umarım bu seri olayları farklı bakış açılarıyla sorgulamanıza ve ufkunuzun açılmasına vesile olur. Ve bu sayede aslında hayat denilen yolculuğun nedenli kıymetli olduğunu, çözülecek gizemler ve yapılacak keşiflerle ne kadar dolu olduğunu görürsünüz. 3 bölümlük güzel bir seri oldu. Konuyla alakalı siz de merak ettiğiniz detaylar varsa yorumlar kısmına yazın lütfen. Böylece rüyaların o fısıltılı boyutlarından başlayıp sayısız ihtimallerin can bulduğu paralel evrenlere uzandığımız ve nihayetinde dokunduğumuz gerçekliğin bizzat kendi bilincimizle örüldüğünü fark ettiğimiz bu uzun yolculuğun sonuna ulaştık. Artık gökyüzündeki yıldızlara, aynadaki yansımanıza veya gece gördüğünüz sarsıcı bir rüyaya eskisi gibi sıradan bir göze bakamayacağınızı düşünüyorum. Tüm bu değerli bilimsel çalışmalar ve antik metinler bize gösteriyor ki bizler etten ve kemikten ibaret, koskoca kainatta tesadüfen savrulan yalnız varlıklar değiliz. Her birimiz bu sonsuz tiyatroyu an be an var eden, gözlemleyen ve kendi gerçekliğini deneyimleyen eşsiz birer bilinç kıvılcımıyız. Trilyonlarca farklı olasılık ve boyut arasından bu anı, bu bedeni yaşıyor olmanız en büyük mucizenin ta kendisi. Sorgulamaktan, karanlığa ışık tutmaktan ve görünenin ötesini aramaktan asla vazgeçmeyin. Eğer zihnimizin sınırlarını esnettiğimiz bu derin yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.